sa dudan ni ti paparu tanui di nagagatang agtrabaho kas ko na nilelong ko tanui tan mamalini ti makamo at muris ikada agarado katwan na taygin si senyorito agin babak ng kada ang pagwapo na malbaliwan nga ang paiso di ugali ti paparu kaatwan na itan ti malagbisyo panagsukal kena sigarilyo at tapayen agaritos apaparu ako namlano siguro no agarwat dawaw na palalungem awan kwartada uray sinsilyo man manungitan ti baruan ang takmengan kaatuan na itan baru ti dayaan man manubanitan ti baru jikatal talunan di kaatuan na itan paparupag papartikan pukawen apaparu no ang sarita dakit kaslapod no kaadwan na merti niluluko di trabaho no di tamatandanan umamandaran na yan ingardan no aya pamiti panganan na yan alis to da ama ayban man manu